A wi am fyna chi fan arall nawr yn y gair a phregethu ar y darn yma, Mathew 5 ar 12 adnod gynta. Mathew 5, dechrau wrth gwrs y bregaeth ar y mynydd. Mae'n cael ei galw. A phan welodd yr Iesu y tyrfaoedd e fe esgynodd i'r mynydd, gwedodd o eistedd i ddisgyblion y ddeithant ato, ac e fe agorodd ei enau ac ei dysgodd hwynt gan ddywedyd, gwyn i byd y tlodion yn yr ysbryd, canis ei iddynt yw teyrnas nefoedd. Gwyn i byd y rai sydd yn galaru, canis hwy a ddiddenir. Gwyn i byd y rai addfwyn, canis hwy a etifeddant y ddeiar. Gwyn i byd y rai sydd arnyd newyn a syched am gyfiawnder, canis hwy a ddiwellir. Gwyn i byd y rai trigarogion, canis hwy a gan trigaredd. Gwyn i byd y rai pur o galon, canis hwy a welant ddew. Gwyn i byd y tangnefeddwyr, canis hwy a elwyr yn blant i ddew. Gwyn i byd y rai a'r ludur o achos cyfiawnder, canis a iddynt yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd, pan eich gwaradwyddant ac eich erludiant ac y dywedant bob drygair yn eich erbyn fy mwy ni, a hwy yn gelwyddog. Byddwch lawen a hyfryd, canis mawr yw eich gwobr yn y nefoedd, o ble gyd felly yr erludiasant hwyr y proffwydi a fi o'ch blaen chwi. Mae'n dda iawn cael bod gyda chi y bore yma, a mae'n dda iawn cael cyfaddau o'r dechrau mod i'n dod a phregaeth rhywun arall atoch chi. Nawr, nid Nigel, nid Carwyn, nid Eilir, nid Glyn, nid Aaron, neu falle bydde ddim yn gwybod yn America, nid Spurgeon. Gwell. Mi'n siŵr bydde'r bobl wedi enwi ddim yma yn cydnabod hynny. Gwell o lawer na'r un o'r rheini. Yr arglwydd Iesu i hun. I ni'n gwrando fan hyn ar i bregaeth ar ddechrau i bregaeth Mae'r torfeidd nawr yn dechrau i ddilyn Maen nhw'n gweld y gwirthiau, maen nhw'n ymddiddori yno fe, mae yna rhywbeth gwahanol yn digwydd yn Galilea. Dyn nhw'n mynd i gweld dim byd tebyg i hyn, a mae pobl yn awyddus i wybod ragor amdano fe, a dyma nhw'n dod ato fe, a wrth iddyn nhw ddod, dyma fe nawr yn esgyn i'r mynydd a'r bobl yma yn ei ddilyn a mae'n cael cyfle nawr i siarad yn nhw. Mae'n gwneud gwirthiau nawr siarad, i dysgu nhw. A siwt mae'n dechrau? Siwt mae'n dechrau i bregaeth I ni'n gwybod, ni'n bregethu, ni'n gwybod, mae yna sawl ffordd o ddechrau, yn dweud, gallai fe ddechrau, oedd sôn am ei hunan, allai fe, bydde fe wedi, wel, dyma pwy ydw i, dyma'r hawl sydd gyda fi i'ch dysgu chi. Dyna ni. Walle, gallai fe wedi dweud, wel, dyma'r neges sydd gyda fi. Dyma ble wi am fynd. Dyma amlinelliad o'r hyn sydd gyda fi ddysgu, a dyna ni. Ond dyw e ddim yn gwneud ni yn y bregaeth yma. Nid dyna mae'n gwneud. Mae'n dechrau gyda'r adnodau yma, maen nhw'n gyfarwydd i ni, ond mae'n werth mynd nôl ydyn nhw. Yn aml, mae'n dechrau fel hyn. Dyw e ddim yn sôn yn gymaint am ei hunan, dyw e ddim yn sôn yn gymaint am ei neges ond mae'n sôn am y bobl sydd o'i flaen Mae'n siarad ar torfeidd yma nawr, oedd yn ymgasglu, oedd yn ei ddilyn Ac wrth gwrs, mae'r ysbryd glân wedi cadw'r geiriau yma i siarad â ni, wrth i ni ddod i wrando arno fe. Beth sydd gyda fe i weid? Beth yw'r yr elfennau pwysig? Wel, mae ddigonedd ohonyn nhw, ond wi'n mynd i ganolbwyntio ar 3 pheth mewn gwirionedd. Mae'r arglwydd Iesu yn gofyn yn y darn yma, mae'n gofyn 3 pheth.
Peth cyntaf mae'n ei ofyn yw, i chi'n dod ata i, ond oes na syched? Gryndwch fel mae rai o'r rhain yn dechrau. Mae pobl, mi'n gwybod bod pobl wedi pregethu ar bob un o'r gwynfydau yma, a mae lle i wneud hynny, ond mae'r arglwydd wedi rhoi nhw gyda'i gilydd, a dyna wi am wneud. Dewch i ni roi rai nhw nawr gyda'i gilydd. Gwyn i byd y tlodion yn yr ysbryd. Pobod lawd. Mae yna dlodion yn y byd, ac ni'n gwybod na erbyn hyn, wrth gwrs, mae'r sefyllfa mynd yn fwy pryderus yn cymdeithas ni, a mae yna fwy o bobl yn ystyried hunain yn dlawd. Mwy a mwy o bobl yn mynd i fanciau bwyd. Maen nhw'n dlawd, dyn nhw'n gallu ffwrdd o. Talu am fwyd. Sôn am ddim byd arall. Dyn nhw'n gallu talu i wresogi'r tŷ. Maen nhw'n dlawd, a maen nhw'n anghennus. A mae'r arglwydd Iesu yn cymryd y darlun yna, y tlodion yma, tlodion yn yr ysbryd. Pobl yna, yr agwedd yna, yn ysbrydol, yn dlawd, yn anghennus. Gwyn i byd y rai sydd yn galaru. I chi wedi galaru eich hunan, falle chi wedi cael profedigaeth, chi'n gwybod beth yw galar, neu chi'n abod pobl, falle bod chi wedi bod mewn yngladd yn ddiweddar, a falle bod rai wedi colli yn wyliad yn ifanc, yn anusgwyl, falle bod yna rhyw ddamwen wedi bod. A mae'r sioc, mod i nod yn y gwasanaeth yn amlwg, a mae yna alar. A ni'n gweld beth sy'n digwydd yn Ukraine, a ni'n gweld pobl yna yn galaru. Fel mae'r cyfryngau, wrth gwrs, maen nhw'n troi at beth eraill, maen nhw'n mynd o un stori, maen nhw'n dynto, a maen nhw'n troi, ond ni'n cofio dechrau'r ryfel, ni'n cofio gweld pobl Ukraine yn galaru, yn anobeithio, ddim yn gwybod beth i wneud, yn anghennus, yn galaru. Y rai sydd y rai addfwyn. Mae'r gair wrth gwrs yn golygu anifail gwyllt sydd wedi cael ei ddofi. Welwch chi ddim o fi ar gefen ceffyl, ond mae rai yn y tulu yn Ffrainc yn hoff iawn o farchogaeth. Dwch chi fentro, pan maen nhw'n mynd i farchogaeth, mae'r ceffyl na wedi cael ei ddofi. Nec e ceffyl rodio yw e, nec e ceffyl gwyllt, yw e ceffyl sydd wedi cael ei ddofi. Mae'n gwneud beth mae'n fod i wneud. O'n i bai bod e'n cael rhyw ddychryn anusgwyl, ond mae'n gwneud beth mae'n mynd ble mae'n fod i wneud. Mae wedi cael ei hyfforddi i ddilyn cyfarwyddyd yr un sy'n marchogaeth y ceffyl na, i gyflymu neu arafu yn ôl y cyfarwyddyd. Pobl sydd wedi cael ei dofi, pobl sydd wedi cael ei gwyleiddio, pobl nawr sydd yn llawn o'i hunain, ond pobl sydd yn barod i ryndo yr addfwyn. A rai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder. Maen nhw'n newynu. Mae fel pobl sydd yn newynu yn y byd, mae eisiau bwyd. Maen nhw wedi bod heb bwyd am ddiwrnodau, falle wythnosau. Mae eisiau bwyd, maen nhw'n sychedu. Mae'r gwres yn ormodd iddyn nhw. Maen nhw'n hyreithi, maen nhw'n deheu am gyfiawnder. Mae yna rhywbeth yn bod. Mae yna rhywbeth yn bod ar y byd. Mae yna rhywbeth yn bod ar y gymdeithas. Mae yna rhywbeth yn bod ar eu cymuned nhw. Mae yna rhywbeth yn bod arno ni hefyd. Ac i ni'n sychedu ac yn newynu. I ni'n hyreithi. A mae Iesu Grist yn dechrau fel yna. Mae'n edrych ar y rai oedd wedi dod ato fe, a mae'n gofyn iddo mewn gwrwn, ydy chi fel hyn? Ydy hwn yn eich disgrifio chi? Ydy chi'n dod ata i nawr fel rai tlawd yn yr ysbryd? Ydy chi'n dod ata i nawr fel rai sydd yn galaru? Os na rwy dristwch yn eich nodweddi chi, i chi'n dod ata i nawr yn addfwyn, yn barod i ryndo arna i? Ydy chi'n dod ata i nawr yn newynu? I chi'n anfodlon ar bethau fel maen nhw, mae eisiau newid. Ydy chi'n dod ata i fel yna? Ydy'r syched yna gyda chi?
pan ni'n dod i bregethu, wel, mae eisiau paratoi pregeth, ond oes e, mae eisiau pregeth, mae eisiau trefnu, rai sy'n trefnu'r pregethwyr, maen nhw'n goffo cael rai i lanw'r siliau, mae eisiau trefnu lle, mae eisiau trefniadau eraill, pob math o bethau yn gysylltiedig. Gyda'r Oedfa yma nawr, mae pob math o bobl yn cyfrannu, mae un yn cyfieithu, mae un yn cyfeilio, mae rai lan yn rhoi cymorth technegol, bydd rai yn rhoi darparu lluniaeth ar y diwedd, pawb yn cyfrannu, diolch am hynny, mae deilad gyda ni, diolch am hynny, mae lle gyda ni gwrdd, diolch am hynny, mae ryddid gyda ni gwrdd, diolch am hynny. Ond y peth pwysica yw'r syched, ynddo fe? Y peth pwysica yw'r agwedd fewnol. Pan i chi'n mynd at y doctor, chi'n mynd aros na ac yn aros i'r doctor weitho chi. Beth sy'n bod ych chi? O'n i bai bod rwy'n doctor arbennig gyda chi. Chi'n mynd aros iddo fe wei, wel, sy'n eisiau chi wei dim wrth ei. Cymrwch y paracetamols yma a byddwch chi'n iawn. Mae'n gofyn i chi, siwt i chi'n timlo. A chi'n gweithio, mae penne tost y fi. Fi'n bod fi'n ffili deg ac a gwared ar nhw. Mae'r galon bach mae'n curo dy fel y boi. Fi'n dino yn os, domen o wys. A fi ddim yn gwybod beth sy'n bod. Neu mae'r gwyneco yma, neu mae'r poenau yma dy fi yn ynghefe ni. Neu hynna'r llall. Neu mae'r gofidiau yma, a mae popeth yn dwyll arnau. Chi sydd yn gweithio fe fel mae arnoch chi ar y tu fewn. Ydy fe fel mae arnoch chi. Dwi ddim yn gallu gweinia, a os oes na rhyw ansicrwydd bydd y doctor wysod o'n gweithio chi, wel, mae rhaid i chi gael, ni siarad ei un bore, mae chi gael praw gwad. Ni'n Mathew, beth sy'n bod, mae rhaid chi gael praw falle, neu mae rhaid chi fynd i gael sgan. A falle, os gewn ni'r sgan yma nawr, bydd mwy o amcan dydy, neu mae rhaid i chi fynd i weld rwy arbenigwr arall. A roi'r adroddiad iddo fe, a walle byddwn ni'n gallu dod i wylod y broblem. Fel na, mae rhaid gwybod beth sy'n ar y tu fewn, y tu fewn sy'n bwysig. Mae'n eich tu fas, y tu fewn. A mae Iesu Grist yn gweithio ni, y tu fewn. A beth sy'n cyfri? I gael elw o unrhyw bregaeth, i gael elw o unrhyw ddarlleniad o'r gair, i gael elw o'r bregaeth yma ar y mynydd. Mae eisiau dechrau ar y tu fewn. Dechrau fel un ni bore yma. Dechrau yma. Na'r peth cyntaf. Oes na syched gyda ni, neu arno ni. Yr ail beth, yr ail gwestiwn sydd gyda'r arglwydd yw, oes na newid? Falle bod chi fel fi wedi clywed pobl yn pregethu ar y bregaeth ar y mynydd, a maen nhw'n dechrau gyda'r gwynfydau yma, maen nhw'n dechrau gyda'r sôn am bod yn dlawd yn yr ysbryd, a maen nhw'n dechrau gyda'r sôn am alaru, a maen nhw'n dechrau gyda sychedu a newynu am gyfiawn, a maen nhw'n aros fanna. Maen nhw'n aros gyda'r heina, a maen nhw'n gweud, wel, wrth gwrs, Simon i fel hyn, dyn ni ddim yn newynu digon, dyn ni ddim yn galaru digon, dyn ni ddim yn digon tlawd yn ysbryd ni. Mae rhaid i ni edrych yno ni nawr, a mae rhaid i ni edrych i'r arglwydd neu rwy waith arbennig yno ni, a maen nhw'n aros fyna. Maen nhw'n aros fyna, a mae rai pobl wedi bod yn aros fyna am gyfnod hir iawn, am flynyddoedd. Cresnogion, wel, bydden ni yn ystyried nhw yn Gresnogion, ond bydden nhw ddim yn ystyried hun yn Gresnogion. Maen nhw'n gweud, dyn ni ddim yn timlo'r pethau yma yn ddigonol. Maen nhw'n rhoi sylw i'r tu fewn, sydd yn beth da, ond maen nhw'n aros ar y tu fewn. Lle mae Iesu Grist yn y bregaeth yma, mae'n dechrau fyna, ond mae'n symud wedyn yn y gwynfydau nesaf i'r tu fas. Be sy'n ar y tu fas? Necen gwisg ni, necen ymddangosiad ni, necen gwallt ni, necen pethau allan o'na, pethau gwell na hynny. Gryndwch ar fe mae'n rhoi efo'n hyn i ni yn y gwynfydau. Gwyn i byd y rai trigarogion. Gwyn i byd y pyr o galon, gwyn i byd y tangnefeddwyr, gwyn i byd y rai erludur o achos cyfiawnder. Y trigarog. Y rai yn lle talu drwg am ddrwg,
sydd yn gwrthod gwneud hynny, sydd yn rhoi da yn lle drwg, yn gwrthod dyla dig yn erbyn pobl. Ni'n gwrthod caledu yn erbyn pobl. Y rai pur o galon. Beth mae hwnna'n ei olygu? Pur o galon yn golygu bod ni'r un bobl ar y tu fas ac un ar y tu fewn. Dyn ni ddim yn y gwrthwyneb i pur o galon yw ragryth. Ragryth yw chwarae rôl. Mae y gair Saesneg hypocrite, y gair, felly bod ni wedi clywed efo'n hyn, maddeuwch i fi am ailadrodd, ond y gair yna'n golygu y masg. Bydde rhywun yn gwisgo yn y theatr, yn y theatr groeg, oedd cymeriadau gyda, oedd bobl fwgwd gyda nhw, masg gyda nhw, dros y gwyneb, i gynrychioli'r cymeriadau. Dyna beth oedd e'n cuddio yr actor, dim ond y cymeriad. A dyna beth yw ragryth, ni'n esgus bod yn rhywbeth ar y tu fas, sydd yn wahanol i'r hyn i ni ar y tu fewn. Ni'n esgus bod popeth yn mynd yn iawn gyda ni, lle ni'n gwybod bod problemau gyda ni. Ni'n esgus bod ni wedi deall y cyfan, lle mewn gwirionedd ni'n llawn cwestiynau. Ni'n esgus bod ni'n hyderus, lle mewn gwirionedd ni'n ansicr. Ni'n esgus hyn a'r llall. Ni ddim yn dangos i bobl fel i ni mewn gwirionedd. Ni am i bobl wybod fel i ni. Ni am i bobl gael rhyw syniad gwell ohono ni mewn gwirionedd. Ond mae Iesu Grist yn gwneud i byd y pur o galon, y rai sydd yn barod i ddangos fel i nhw, dangos i gwendid nhw i eraill, dangos i anghenion nhw i eraill. Gwyn i byd y tangnefeddwyr. Y rai, Saesneg yn well, felly, peacemakers, y rai sydd yn gwneud tangnefedd, y rai sydd yn hyrwyddo tangnefedd. Dim ond pobl dangnefeddus yn nhw hunain, ond pobl sydd yn hyrwyddo. Dyn nhw ddim yn dechrau cynhened, dyn nhw ddim yn dechrau cweryl, dyn nhw ddim yn trio cael plaid ar ei ochr nhw, a trio cael rhyw ddylanwad, a trio tynnu oddi ar bawb arall. Maen nhw'n trio dod â pobl at ei gilydd. Maen nhw'n hyrwyddo tangnefedd. Mewn eglwys, gan bod ni mewn eglwys, dyna ni'n mynd, gallwn ni ddechrau yma. Gwyn i byd y tangnefeddwyr. A gwyn i byd wedyn y rai airludur, y rai sydd yn dioddau o achos cyfiawnder, achos cyfiawnder Duw. A mae Iesu Grist yn mynd mlaen yn dweud i egluro hyn, y rai sy'n dioddau pob math o bethau, fy mwyn i, yn yr adnod nes, fy mwyn i. Sy'n barod i weld bod hi'n werth dioddau gyda Iesu Grist na chael hawddfyd yn y byd yma, na chael bywyd tawel yn y byd yma. Ddiddorol yn dweud, ddiddorol bod yr arglwydd Iesu yn nodi'r pethau yma. Pam i chi'n meddwl? Pam mae'n tynnu sylw at yr ein? Mae'n yr unweddau eraill, yn dweud? Mae'n y bethau eraill. Mae'n gwahanol ffrwyth yr ysbryd gyda ni. Gallwn ni restru'r rheini. Pam nodi'r pethau yma? Beth sy'n mor arbennig am yr rhain? Wel, fi'n credu y peth pwysig i gofio am yr rhain yw bod y pethau hyn yn dangos bod ni'n adnabod Duw. Beth mae Iesu Grist wedi dod i wneud? Mae wedi dod i egluro pwy yw Duw wrtho ni. Mae wedi dod i sôn am deyrnas Duw wrtho ni. Ond mae wedi dod i ddod â ni i berthynas a Duw. 1 Pedr 3:18, obligate Crist hefyd a ddioddefodd y cyfiawn dros yr anghyfiawn fel y dygau ni at Dduw. Mae wedi dod i'n dwy ni at Dduw. Hyn yw y bywyd tragwyddol, meddai fe, ar ddiwedd i weinidogaeth, iddynt adnabod di yr unig wir Dduw, a'r hwn anfonais di, Iesu Grist. I ni adnabod Duw. A pwy yw'r Duw yma? Y Duw mae Iesu Grist yn sôn amdano fe yw Duw trigarog. Duw trigarog yw e.
I ni'n dechrau yma. I ni'n dod at Dduw, y weddi gynta yw gweddio o flaen Dduw yw, o Dduw, bydd drigarog wrth i fi bechadur. Bydd drigarog. Does dim byd yn ei gynnig, dyn ni ddim wedi cyrraedd unrhyw safon. Bydd drigarog, gad i fi weld dy drigaredd i'r unig hawl sydd gyda fi nawr i ddod ata ti yw dy drigaredd di. A mae'r trigarogion yn dangos bod nhw wedi deall rhywbeth o drigaredd Dduw. Pan ni'n dod at Dduw, i ni'n dod at Dduw o dangnefedd, i ni'n cael heddwch a Dduw. Mae'r byd ar chwal, mae'n gynnwr fi gyd yn y byd, ond pan ni'n dod at Dduw, mae heddwch gyda ni, gyda fe. Dy beth sydd yn digwydd o'n cwmpas ni, mae heddwch gyda ni a Dduw. Mae yna rhyw ragflas, os mynnwch chi, o'r heddwch sydd i ddod, ond mae gyda ni nawr. Tangnefedd Dduw, yr hwn sydd i'w chlaw gwybodaeth, yn gallu dod ato ni nawr. A pan ni wedi profi hynny, ac os i ni wedi profi hynny, i ni'n mynd i fod yn hywyddus i hyrwyddo hynny gyda'r eraill. I ni mewn heddwch a Dduw, wel, i ni'n mynd i fod mewn heddwch, i ni'n mynd i driol, byw mewn heddwch gyda'n gilydd. Dyn ni ddim am gwaryla gyda'n gilydd, mae'r cweryl fawr yn to ni a Dduw nawr wedi setlo, i ni'n mynd i drio hyrwyddo'r tangnefedd yma gyda'r eraill. Gwyn i byd y rai a'r lydyr. Gwyn i byd wedi anghofio un, fe o rai. Gwyn i byd y rai pyr o galon. Beth i ni'n ddysgu fan hyn? Wel, mae Dduw yn Dduw agos. Chmod, i ni'n gallu cadw pobl o ddiwrthon ni'n gallu esgyll, ni'n gallu cuddio trwy'r bwlpid, ni'n gallu cuddio tiol y bywydau bach ni, y bywydau ni'r ddelwedd, felly ni'n trio i chyfleu i eraill, ond mae Dduw yn agos. Mae Dduw yn chwilio'r galon ar yr enne, mae'n gweld y cyfan sy'n miws i ni. Drio cwato dim wrtho fe. Ac os i ni'n ymwybodol o hynny bod Dduw yn Dduw agos, i ni'n mynd i fyw fel sy'n ni'n byw gyda Dduw agos. I ni ddim yn mynd i drio esgus. Mae Dduw yn gwybod. I ni'n mynd i fyw yn onest. Ac i ni'n mynd i fyw hefyd. Wel, mae bob tro mae rhywun yn dod at adnod fel sydd gyda ni fan hyn, gwyn eich byd y rai a erlydyr, i ni'n meddwl am y rhai sy'n cael ei erlyd, a ni'n ddiolchgar bod pethau yn gymharol hawdd arno ni, ond wedi gweud hynny, mae'r geiriau yma i ni hefyd, gwyn i byd y rai a erlydyr, mae yna ddewis gyda ni o hyd. I ni'n mynd i ddewis, ydyn ni'n mynd i ddewis hawddfyd, neu ydyn ni'n mynd i ddewis Dduw? Oedden ni'n credu bod mwy o werth yn yw nag sy yn y byd yma. Oedden ni'n credu bod Dduw yn werth mwy na'r byd. Gwyn i byd y rai a'r lydyd. Dyna maen nhw'n neud. Dyna maen nhw'n ddangos pan nhw'n cael sen yn y byd yma neu anfri yn y byd yma oherwydd i perthynas nhw a Dduw, oherwydd i ymlyniad nhw wrth Dduw. Maen nhw'n dangos hynny. Chi'n gweld, dyna mae Iesu Grist yn ei ofyn i ni. Y cwestiwn cyntaf gyda fe, oedd os yna sached, wel, chi sy'n mynd i ateb y cwestiwn yna, chi sy'n mynd i ateb dros, dim ond chi all ateb y cwestiwn yna dros o'ch chi hunan. Ond sy'n ni'n gofyn i chi, os yna newid, wel, bydd rhaid i fi ofyn at y person sy'n eistedd dros nesaf dych chi bore yma, dy fe? Efe dyma beth i chi'n weld yn y person nesaf dych chi, cofiwch. Cyn i chi ateb, o fi'n gofyn yr un cwestiwn i'r person nesaf o chi hefyd. Ydy chi'n gweld rhywun trigarog? Ydy chi'n gweld rhywun pyr o galon? Ydy chi'n gweld rhywun tangnefeddus, sydd yn hyrwyddo tangnefedd? Ydy chi'n gweld hyn? Ydy chi'n gweld rhywun sydd yn gweld bod yna fwy o werth yn yw nac sydd yn y byd i gyd? Efe dyna chi'n weld. Dyna mae Iesu yn ei ofyn. Dyna mae'n ofyn a ddechrau y bregaeth yma. Ond mae yna un peth arall. Un cwestiwn arall gyda fe, neu gyda fi i ofyn i chi angoleini'r gwynfydau yma. A'r cwestiwn hynny yw, os na lawenydd, byddech chi'n meddwl, falle, ar ôl popeth fi wedi weid taw
mwy o ddigalondyd sydd. Wel, fi'n cwmpo'n bring. Dwi ddim yn cyrraedd y safon. Mae'r pethau mor ddiffygiol. Ond nid neges fel yna sydd gyda'r arglwydd. Gyndwch arno fe. Os yw'r arglwydd Iesu yn gweud rhywbeth unwaith, mae werth gryndo arno fe. Os yw'n gweud y ddwy waith, wel, mae werth gryndo fwy astill byth. Ond os yw'n gweud rhywbeth 9 gwaith mewn 9 arnod, wel, chi'n gwybod bod hwn yn bwysig dros ben. Gwyn i byd, gwyn i byd, gwyn i byd. Mae 3 gair dyn ni'n Gymraeg, 1 gair yn y greiddiol, gwyn i byd. Mae am i ni sylweddoli bod y sefyllfa yma yn rhywbeth i lawenhau. Mae'r gwynfydau'n gorffen ar y nodyn yna. Byddwch lawen a hyfryd. Neges o lawenydd sydd gyda Iesu Grist. Dyw Iesu Grist ddim wedi dod yn benna i'n digaloni ni, i'n diflasu ni, i wneud bywyd yn anodd arno ni. Mae wedi dod i ddod a bendith Duw. Yn yr Hen Testament, pan oedd y bobl yn mynd mewn i wlad yr Iddewig, oedd Duw yn rhoi dewis. Mae 2 ddewis dych chi nawr, i chi'n eich gallu cael bendith, neu chi'n gallu cael melltith. Cofiwch nawr fel o'n i wedi dod o'r blaen at Abraham, a beth o'n i wedi addo dda fe? Bendith. Cofiwch pan oedd Jacob, cyn iddo fe fynd ôl i wlad yr Iddewig, beth oedd wedi gweddio am? Bendith. Eisiau bendith Duw. Nawr mae dewis o'ch blaen chi, fel mae'n mynd i fod. Mae'r salmydd yn gweud, wel, gwyn i byd, ar hwn i rodja yng ngor yr aniwiolion. Yr un sydd yn myfyrio yng nghyfraith Duw, dydd a nos. Mae yna fendith i gael gan Dduw. A nawr, dyma Iesu Grist yn gweud, y fendith yma, mae sôn wedi bod amdani yn yr holl Hen Testament, a rhyw arwydd wedi bod, rhyw ragfras wedi bod ohoni fi. Nawr mae'n dod. Nawr mae'n dod. A gwyn i byd, y rai nawr sydd yn gwrando arna i gyda'r agwedd yma, sy'n dod ata i fel hyn, sy'n dod ata i yn dlawd, sy'n dod ata i yn ei galar, sydd yn edrych ata i yn ei dagre nhw, sydd yn dod nawr yn addfwyn, yn barod i gymryd yn iau arnyn nhw ac i ddysgu gen i fi. Y rai sydd yn dod ata i nawr yn newynu, yn sychedu, yn gweld bod yna rhywbeth mawr yn bod ar y byd a bod yna ddim ateb i gael yn y byd, sydd yn dod ata i fel yna. Gwyn i byd nhw, mae yna fendith iddyn nhw. A mae'n egluro hynny yn y gwynfydfa. Gwyn i byd y tlodion, os ydyn nhw'n dod ata i yn ei tlodi ysbrydion, a iddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Wi wedi dod i roi teyrnas nefoedd iddyn nhw. I ni wedi cael Jubilee, a pawb yn dathlu, ond un person oedd yng nghenol y dathlu, oedd y teulu na, ond un person oedd yn cael y Jubilee, dim ond un frenhines all fod. Nawr, ar holl glodion yn yr ysbryd, teyrnas nefoedd brenhiniaeth Duw, os maen nhw chi, yn eiddo iddyn nhw. Maen nhw yng nghenol y dathlu hefyd. Eiddyn nhw, maen nhw'n dlawd yn ysbrydol, a maen nhw'n gyfoethog gerbron Duw. Gwyn i byd y rai sydd yn galaru. Maen nhw'n galaru nawr. Dyn nhw'n bod beth i wneud nawr. Ond hwy a ddiddennir, maen nhw'n mynd i gael cysur. Mae Duw yn mynd i sychu pob deigrin oddi wrth i llyged nhw. Bydd na ddim dagre rhywbryd. Falle bod nhw'n mynd trwy glyn cysgol gangen awr, ond mynd teithio trwy'r profedigaethau hynny maen nhw nawr. Mae yna ben draw. Gwyn i byd nhw. Gwyn i byd y rai addfwyn. Canis hwy etifeddant y ddeiar. Mae pobl yn edrych arnyn nhw nawr a mewn pwy y rei. Pwy y rei. Nid yr alpha males i'r rei, nid yr high flyers i'r rei. Pwy un nhw, dyn nhw ddim byd. Beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n edrych at Iesu Grist, maen nhw'n gwrando arno fe. Maen nhw'n barod i gael ei dysgu ganddo fe. A nhw sy'n mynd i etifeddu y ddeiar. Mae'r ddeiar yma. Mae popeth i ni'n gweld nawr, i ni'n gweld harddwch y byd yma nawr. Wel, mae'n aragor i ddod. Y rai addfwyn fydd yn etifeddu y ddeiar. Yn yr atgyfodiad sydd i ddod. Y rai
A wedyn mae'n mynd mlaen i weid, wrth gwrs, y rai sydd yn newynu a newyn a sychyd am gyfiawnder, maen nhw'n mynd i gael eu diwallu. Mae Duw yn mynd i ateb i anghenion nhw. Mae'n mynd i roi iddyn nhw. A wedyn ni y rai sydd wedi deall rhywbeth o drigaredd Duw nawr. Sydd yn gwybod rhywbeth ac yn dangos hynny yn eu bywydau nhw bod nhw'n deall rhywbeth o drigaredd Duw nawr. Beth sy'n mynd i ddigwydd? Maen nhw'n mynd i gael rhagor. Maen nhw'n mynd i gael rhagor. Hwy a gant drigaredd. Chi'n meddwl ta rhywbeth i'r gorffennol yn unig yw drigaredd Duw? Chi'n meddwl ta rhywbeth dim ond i heddi yw drigaredd Duw? Na, ce. Hwy a gant. Mae yna rhagor i ddod gan Dduw. Mae yna rhagor o fendithion gyda Duw ar gyfer i bobl e. A rai pur o galon. Hwy a welan Dduw. Mae Duw yn ei gweld nhw nawr. Mae Duw yn gwybod popeth amdano nhw nawr. Mae yna ddydd yn dod pan fydda nhw'n cael ei weld e. Pidwch a gofyn i fi esbonio beth mae hwnna'n mynd i olygu. Pwy a chweud yn iawn beth mae hwnna'n iawn. Mae nhw'n mynd i weld e. Mae nhw'n mynd i weld e llyged y bore. Mae nhw'n mynd i weld e yn ei ogoniant e. A bod yn debyg iddo fe hefyd drwy Iesu Grist. A mynd i weld e. A maen nhw'n mynd i... Mae'r tangnefeddwyr, maen nhw yn mynd i gael ei galw yn blant i Dduw. Bydd hi'n amlwg, falle, ar hyn o bryd, mae pobl yn meddwl, dyn nhw ddim byd. Pwy nhw? Maen nhw'n hyrwyddo tangnefedd, dyn nhw ddim yn gwthio eu hunain, dyn nhw ddim yn lladd ar ei gilydd, dyn nhw ddim yn tynnu sylw at eu hunain, ond maen nhw yn mynd i gael ei adnabod yn feibion yn blant i Dduw. Mae Duw yn mynd i arddel nhw fel i blant e. Gwyn i byd y rai a'r lydyr o achos cyfiawnder canis eiddent yw teirnas efo gwyn eich byd pan eich gwaredwyddant ac eich erlydiant ac ydwydant bob drygair yn eich erbyn fy mwyn i. A hwy yn gelwyddog, maen nhw'n gweud pethau cas amdano chi a dyn nhw ddim yn wir. Ond maen nhw'n gwneud hynny fy mwyn i. Gwyn eich byd, byddwch lawen a hyfryd canis mawr yw eich gwobr yn y nefoedd. O ble gyd felly yr elidiasant hwy y proffwydi. Mae i chi yn llinach y proffwydi. Mae na wobr i'r rheini sydd yn dioddau nawr. Rai sydd yn gweld gwerth Duw gymharu a phopeth sydd gan y byd yma i gynnig. Fel na mae'r arwyr Iesu yn dod dechrau i bregaeth. Fel na mae'n siarad â ni yn yr ynodau. Mae'n gofyn i ni holi'n hunain, mae'n gofyn i ni os na syched, mae'n gofyn i ni os na newid, os ydy'r pethau mae'n dechrau gweithio o'n ni yn barod. A mae'n gweithio ni os ydyn nhw wel i lawenhau. I lawenhau yn ddo fe. I ddiolch am y pethau yma ac i fyw yng ngoleuni'r pethau yma mwyn i enw.